warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Restu Faiza Giantoro dari kelas 11 TKJ 1. Perkenalkan, nama saya Gilang Zafidas Hidayat dari kelas 11 TKJ 1. Hari ini kita akan memperlihatkan video tutorial mengkrimping kabelan. Selamat menyaksikan. Langkah pertama, saya mengupas bagian luar kabel UTP menggunakan pengupas kabel. Selanjutnya, saya meluruskan ke 8 kabel yang ada di dalamnya. Saya menyusun warna kabel sesuai standar T568B, yaitu putih oranye, putih hijau, biru, putih biru, hijau, dan yang terakhir putih coklat. Setelah urutannya benar, aku merapikan dan memotong ujung kabel agar panjangnya sama. Kemudian saya memasukkan kabel ke dalam konektor RJ45 hingga seluruh kabel yang menyentuh bagian ujung konektor. Berikutnya, saya menggunakan tang krimping untuk menjepit konektor RJ45 hingga pin konektor menekan setiap inti kabel dengan sempurna. Lalu lakukan hal yang sama untuk di sebelah kabel lainnya. Nah, jika semuanya sudah selesai, lalu kita tes di tester kabel. Nah, bisa dilihat di sini tuh kita ada kegagalan di nomor 7 dan 8. Jadi, kita perlu mengulang lagi karena ternyata terdapat kesalahan pada kabel yang kita buat. Guys, jadi yang kemarin kan kita salah. Jadi kita cobain Ini sekarang ya. kan Nah, sekarang kita mulai lagi dari awal untuk kabel yang salah. Nah, setelah kita telaah apa kesalahan yang ada di kabel sebelumnya, itu karena saat kita memasukkan kabel UTP ke dalam konektor RJ45, ternyata kabel yang berwarna putih coklat dan coklat ini tiba-tiba tertukar saat kita mau crimping di tang crimping. Nah, untuk meminimalisir kesalahan itu, jadi kita sekarang lebih berhati-hati dan lebih pelan-pelan lagi secara teliti agar menghindari kesalahan sebelumnya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dan Bismillahirrahmanirrahim. Selesai. Dah. Sekian dari kami, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.